Alai, ako tagingotu hagogonitu hata Jesus Kristus, dohot hasasahatta tu ibana, mangido mahami tu hamu alea kadongan, unang jalo jalo mibag hamu gabe somagoha, jala unang lilu hamu bayeno nito dini paktodi, manang hata ni bahata, manang bayeno ni sugat be, songon nasian hami didok, akan apa buaon, nung dapat agi ni Tuhani sadok unang di pauto manang isi hamu aikon jumulo magbalik togop laos tagida majom masih pagdosa na sumalin ima anak paghamaguani ima si pangalo na papakikon digina tu atas ni satu na takwag di pata do na patu sabaun pora do di pahudo di bana tu bagasan jogo ni di bata pabuai bana sadigi di bata dang digot hamu nang hubabua yani tu hamu adogang di tonga muna do peau aku ni tiboto hamu do adong do pe na mangapa ibara nuaing pai magoti kina patagi daun digina ai nunga mapakokon nuaing haja hatoni dalan hahomion patagam tikina asa di padao na mangapa di do pesau nari dungi be asa si papatago si pagcahati alai ipasono ni Tuhan Yesus maibana payono ni hosa ni pamanganna siaponon na maibana di hapapatag ni hagogonai nasian huaso ni sibulis doi nasian huaso ni sibulis sido hagogoni si pagcahati matat gagam ni hagogon do tadda dot halongangan gap aku ni haja si pautoto jakan na lau magoi ala naso olo nasida maka haologi hasitongani asa maluanian ala ni do sugoni de bata tu nasida si pautoto na magogo asa poksia nasia gap asa onahum salu naso olo poksia di hasitongani akana maka halogohon hagiluhon alai atamado hami toktong mandok mau lihat itu debata magningot hamu alia kadongan nahina holongan di Tuhani ala dipilih debata hamu sian mulana asa saut hamu malua ima marhite sia toldi napa badi haun dot hapok siaun di sitongan aitu siro hamu di jou hite bagita daudi nahu bagi tahun hami asa pakto hamu di hasangapun itu hatta Jesus Kristus atau ngalia kadongan hot mahamu jong jalan maksitioban mahamu tua kapura nahu ajagon hami tu hamu makhite sian hata nang sugat pe apala tu hata Jesus Kristus do debata mata na makaholongi hita jala mangaleo napul na mia toktong do pakigi mona denggan sian asin kohai iba nama mangapuli jala pahoton kohamuna di bagasan nasau laon nang hata na denggan